A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sa'ba illa ma ja'altahu sa'ban wa la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta in syi'ta ya rabbal alamin la ja'alta as-sa'ba sahlan. Wa nas'aluka Allahumma an taj'ala kulla sa'bin sahlan alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka ala kulli shay'in qadir. Joni mo yeta de annabi Musa ɗipiiji tati ɗi annabi Musa yihi mo waɗa haray ɗi ngalɗini ko be antiki wonɗo malan ɗo ko fiyon ɗum waɗanɗaɗi mo firande mo o inni mo amma safinatu amma lana ka mi tufi kan ko fi hon ɗum mi tufani ka fa kanat lana kan latanino limasakina miskinaɓe ya amaluna gollirayɓe ka fil bahri ka mayo wano taxi lumbingol yimɓe ɓe yoɓaɓe fa arattu mi faala an aibaha nde mi aybinta lana kan nde mi waɗanta ka ella fi hon ɗum wa kana laatike wara'ahum no aroyde ɓaawo maɓɓe malikul lanɗo toñowo ya'khudhu on ɗon ƴettoya e kulla safinatin kala lana hasban e jattugol lanɗo no arde laamo ko neɓata Allah yeeti hadir o enni yeetomo yo tufu kulla kunɗoɗen kunkumɓe woni e mum andi ɓen ɗon no waɗirde kun taxi lumbinayɓe ɓen ɓe yoɓaɓe o inni lanɗo no aroyde lanɗo toñowo waɗay inspection kala laaɗe wonɗe ɗen lumbinde yimɓe ɓen yoɓina ɓe naɓayɗe inspection si ɓe inspecti laana ma kamɓe tawi ella wo ala e makka ɓe jaktay ɓe wattana laamu ngu ɓe jaɓitay laana ma ka joni noon Allah yeeti hadir joni waɗu ella e kun laakun ɗo ɓay ko miskimɓe jeykumɓe waɗirde kun ɗo transport maritime ɓe heɓa dépense hara si yahi ka inspection kuyum feƴƴoyta ɓe nayi a par ce que kala laana ka ɓe waɗi inspection e mum ɓe tawi a kamɗo no mari ella lanɗo ena yoke junnite joom mum ɓay no mari ella kono si ɓe waɗi inspection ɓe tawi a kaɗo laana no moƴƴi ko mara ella ɓe nayi jatte wattane laamu ngu donc tawi ko kadiri yeeti Moussa ni ko ɗum waɗi mi tufi laana kan o ni awa jakka bande tufunoɗaka ay ɗum ɗo holli jaka piiji no waɗa e gurdam maɗan hara arɗo yi wo sikkay koko boni kono hara no moƴƴi kono ko yeeso andoroyta ko ɗum ɓeynani corte wongol andi ko kahafi fammere ɗa wawi andi ko ne fammere hara natade nder ton alors piiji goo no waɗa ka gurdam ma a wata andude siɗi moƴƴamma ma sil bonan ko wiyta o tan on juutoya noon si anda e jaka banni ɗum ɗa waɗuno o inni mo laakun kun ko ɗum waɗi mi tufi kum wa amma alhulamu amma kumpay kun mi wari fa kana laatino abawahu mawɓe makko ɓen ɗiɗo biro makko e ɓen makko mu'minayni ko gomɗinɓe Allah fa khashina min huli an yurhika huma wata kun defuɓe tuhyana mbero wa kufran e keferu fa aradna min faala an yubdilahuma nde lontinanta ɓe rabhuma joni maɓɓe hayran min ɓiɗɗo ɓurɗo on ɗo moƴƴude zakatan ka laaɓugol wagarama ɓurɗo ɓattade kadi ruhuman e yurmingol nene baba ko ɗum waɗi joni noon ɓenne wa ammal hulamu llahi qatalahu pay kun kadi kun o waɗi fa kana kafiran fajiran ko pay kun ko bonɗo ko yedduɗo Allah ko bonɗo wa kana abawahu mu'minaini hari noon biro makko e ɓe makko kamɓe ko gomninɓe Allah hiɓe moƴƴi wa fil hadis ari hadis nelaɗo tigi maki nelaɗo maki innal hulama allazi qatalahu lfudal pay kun say ko kadir warno tubi a kafiran no stampa ka ɓernde makko ko kefero walaw asa si o wuruno si o juutuno balɗe la arhaga abawayhi o defayno nene makko e ɓen makko tuhyanam bero wa kufran e kefero par ce que ala moyɗa ɓiɗɗo mum o ɓiɗɗo ma kala ko waɗi 98% garayɗa supporti mais ko boni a fankay ɗon afa hay sino mette fita mais ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo a yarayɗa supporti mo joni noon Allah inni hadir hande kumpay kun janɗoyta ɗo ɗum waɗa pankareji moƴƴa nen makko e ɓen makko supporta mo e ɗum men haɓa joni warumo mi junnayɓe ɓiɗɗo go har ko gomɗinɗo o inni jaka banni warnoɗa kun ɗo kadi wa ammal jidar amma maadi ndin gimmal ngal mi darniti mi ronki landade yoɓe yoɓan fa kana ngal laatanino li hulamayni pay koye ɗiɗo yatimayni alyatima woy fil madinati wonkoye ka nder saare antakiya wa kana laati tatawuno sengol gimbal ngal kanzul lahuma ngalu maɓɓe wa kana laatino abuhuma ɓen maɓɓe salihan ko gorko moƴƴo fa arada rabbuka jomi ma faala an yabluha nde ɓe yottoto asuddahuma sembe sagatala ko maɓɓe wa yastahrija ɓe yaltinoya kanzahuma ngalu maɓɓe ngur rahmatan nun ko yurmede min rabbika yurde ka jomi ma wa ma fa'altuhu
mi waɗirali ɗum ɗo an amri e sago am. Joni gimbal ngal kadi ngal ɗo gimbal ko goɗɗo hewtuno ka maaya imo mari kange, mo mari paykoye ɗiɗo e pet, o tawi so o ƴetti kange ɗen o junni o halfini goɗɗo goo ɓe ñamay ɗum ado paykoye koye jandude. O yi e koyɗol ɓay mo moƴƴi, Allah holli mo yo yaw o waɗa e ley gimbal ngal gimbal ɗo kange ɗen wasa ɗon o ira. Si ɓiɓɓe makko ɓen jandoyi kamɓe kadi Allah hollay ɓe koyɗol ɗo ko bemmum marani on ko no nokkel kaariya on. Joni noon ngal gimbal ka kange ɗen har ngal liiɗi kaye tiga ngal yana kange ɗen exposi ke yaltiti. Allah yetti hadirta feƴƴu ɗon a darnitake gimma par ce que na ɗum e ƴetta e kange ɗen. Oyni joni noon ulama u tafsir ɓe inni ɗo ɗen wagala mufassirun kana waliduhuma ben maɓɓe ɓay laatike saliyanko gorko moƴƴo taqiyanko hulowo Allah fa hafizallahu lahuma Allah renani ɓe alkanzagalu maɓɓe ngun li salahil walidi sabu moƴƴugol ben maɓɓe. Wagalal ulama u gandiɗo ɓe ɓen inni jaga inna salahal abai no moƴƴugol babiraɓe ɓen yanfaul abnai nafay ɓiɓɓe ɓen. Moƴƴugol babiraɓe ɓen nafay ɓiɓɓe ɓen. Fi hon ɗum wa taqwal usul tanfaul furu. Lasili on kulol sinoka lasili ko noni lasili on ko ɗaɗi ɗin na ɗon leggal ngal ini wo taqwal usul kulol lasili on tanfaul furu nafay calɗi ɗin ko ɓiɓɓe ɓen. Joni noon Allah yetti Khadir o inni ok sa darnitike ɗum ɗon kadi hay sa landaki joddi sey Khadir Musa noon inni ɓay ɓe okkurali en ko ñaame ɓe wernali en an kadi sa landino ɗo joddi o inni non o inni awa ɗum. Joni noon ɓay o yettike mo ɗum ɗon o inni wa ma fa'altuhu mi waɗirali ɗi piiji ɗiɗa miɗa waɗa ɗo an amri e sago am min. Dhalika ko ɗum ɗo ta'wil woni firo ma lam tasti alayhi konko a wawali e dow mum sabra muññagol ha anda ko fi hon ɗum mi waɗiri. Wa yas'alunaka ɓe ara ɓe landuma yo nelaɗo an Zilkarnain fi jongalaɗi ɗin ɗiɗi ko honɓe landimo ɗum ɗo alyahud ko alyahudankoɓe ɓen ɓe ari ɓe sa'alu nabiya ɓe landi nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam an Zilkarnain fi o lamɗo eneteɗo Zulkarnain ɓenni enen lamɗo no woduno o jinduno aduna on fof funnangue e hirnangue fof hiɗa andi fi on Allah ni yasalunaka wa yasalunaka ɓe lantoma nelaɗo an Zilkarnain fi jongalaɗi ɗin ɗiɗi ɓuli yeetoɓe sa atɗumi janganay on alaykum e dow moɗum minnu fi makko zicran e jantagol inna no menen makkanna lahu men newinanimo gurdan ɗan fil ardi ka leydi wa ataynahu men okkimo min kulli shay'in immorde kala hunde sababan ɗatal no o heɗira fa atba kanko kadi o jokki sababan ɗatal hatta ida balaha ha hewtoye mahriba shamsi ka mutirde nangue ngen wa fa wajada ha o tawi nangue ngen tahrubu hinge muta fi aynin e ɓundu ko waytata o ɓundu kanko ka yigol makko hami ati marndu loope o wajada o tawi indaha ɗon kadi ƴewman yimɓe qulna min wiyanimo ya Zalkarnain koyo Zulkarnain imma an tu'adhiba ko si tawi a letta yedduɓe ɓen hakkude ɓe yimɓe ɗo wa imma an tattahida ma si a jogui to fiime maɓɓe husnan moƴƴere. Gala Zulkarnain inni amma man zalama amma on toñuɗo fa sawfa pellettu adhibuhu men lettay on ɗon summa refti yuraddu o rutte kadi ila rabbi faade ka joni makko fa yu'adhibuhu on kadi lettamo adaba lette nukran añiniɗe. Wa amma man amana kala e maɓɓe noon gomɗinɗo ɓe yimɓe ɗo wa amila o golli saliyan ko moƴƴi falahu nodanimo jaza anil husna joddi moƴƴere wa sanaqulu lahu min wiyanaymo kadi min amrina immorde fiyaka amen on yusra newende summa refti atba Zulkarnaini jokki kadi sababan ɗatal hatta ida balaha ha yoto e matli ashamsi ka fuɗirde nangue ngen wajadaha o tawi nangue ngen tatlu ɗon kadi hinge fuɗa ala qawmin e dow yimɓe lam naj'al lahum men waɗanali ɓe min duniha hakkude maɓɓe nangue ngen sitran heeɗo ko ɗoni ɓen ɗon ɓe ɓornota ko conci si nangue ngen yalti ko ka ɓalli maɓɓe direct ɓay heedo ala wo hakkude maɓɓe nangue ko ɗum woni ɓe wattota ko conci kadhalika ko wanni wa gada hatna gomɗiɓe ɗen huɓidi bimala dayi konko woni e jungo makko hubran kumpital kala ko woni jindude kon fof kanko Zulkarnain Allah ini mo himo humpiti ko woni waddude ko yimɓe ɓen summa refti atba o jogi kadi sababan ɗatal hatta ida balaha ha hewto e bayna saddayni hakkude pelle ɗen ɗiɗi wajada o tawi min dunihima ganin pelle ɗen qawma yimɓe la yakaduna ɓen ɗon ɓadota ko yafgawna ɓe fama qawlankongol ɓe nantodirta e yimɓe ɓen yimɓe wawɓe ni tu wakkulle
قالوا بإني جوني نون كاوتير ببنجي بندون إني بإني يا ذا القرنين كوايو جون غلادي إني كوايو لاندو إن يأجوج نولن يلوي أتنغول يأجوج بندون نجوتها وما أجوج نقول إن تنغول ماجوج بندون نرأي لكاليدي مفسدون بينو بني رجد في الأرض كاليدي أمنو فهل نجعل لك يالي دفالا يوم ودني خرجا جدي في على أن تجعل فيها بيننا وبينهم حق أمن إبن صدام هيدو kala hakkunde amen hara ɓe arata amen ga ɓe nanga yimɓe ɓen ɓe wara ɓe ñaama ɓe ini noon ɓe yoɓa e Zulkarnain on noon inni min komi mari kongon maraɗo o wata layude par ce que min kala komi falami ɗo mari gala Zulkarnain inni ɓe ma makkanni fihi rabbi konko jomi an okkimmi kutu muɗum hayrun ɗum no ɓuuri moƴƴude min ko yoɓotonmi ko miɗo mari piiji ɗin fof fa inuni wallirelan tun ɓe ɓuwatin doole ko woni doole wonni addanelan sukaɓe golloɓe andanelan tun yimɓe golloɓe min ko ɗum woni ɗo bi quwwatin on doole on say so addanilan golloɓe aji almi waɗay baynakum wa baynahum hakkunde mon e maɓɓe radma uddode mi fermay hakkunde mon hara ɓe hewtirtaka moɗon o inni no joni ɓe addani mo noon ɓen sukaɓe gollayɓe o yeetiɓe o inni onon atuni yahe addanon mi zubaral hadid kunte jandi o inni jinde ka leydi mon kala kayi ɗon jandi adde fof ɓe muuɓi janɗe ɓe addani mo o honcina noon ɗum ɗon o waɗa fello hakkunde ɓe hara ko fello jandi a wawata tufude o inni atuni addanela zubaral hadidi kunte jandi hatta ida sawa ha si ɗum fotodiri moɓodirama ha bayna sadfayni hakkude pelle nen ɗiɗi o waɗi yiite leyti ley o huɓɓini galayni ɓe fuku wife ɓe honcine noon ɗum hatta ida ja'alahu ha o waɗi ɗum naran yiite wonti bollan yiite gala inni atuni addanelan ufrih mi hibba alayye dow mum itran ndole tayinaɗe o waɗi uddode nden hakkunde maɓɓe o fermi hakkunde jajuju majuje ɓe yimɓe ɗo ɓay o fermi ɗum o inni ɓe famasta'u ɓe wawoyta an yazaru ƴawgol ndi maɗi ɗo par ce que ko jandi no ɓoori a wata ƴawde fello jandi andi jandi koko ɓoori go'o wa mastata'u lahu naqban ɓe wawata kadi tufugol fello gon ɓe tawa on kamo ɓe wata ƴawde ɓe wata tufude mo gala o inni ɓe noon kanko Zulkarnain ɓayo lanni waɗande ɓe ɗo inni hadha ɗum ɗo rahmatum o yurmede min rabbi iwde ka joomi an ko Allah okkinmi kutu waɗugol ɗum fa iza jaa si ari ɗon wa'du rabbi fodore joomi anden fi dargal ngal si hewti ka dargal ngal dar o ja'alahu o waɗay ngo fello jandi ɗo dakka ɗiggo ɗum wa kana laatike wa'du rabbi fodore joomi anden haqqan ko gonga wa tarakna on say men acca badahum yoga maɓɓe yawmaydi nde ñande yamuju hara no jillodira fi badin e yoga wa nufiha wutte fi suuri kalaadu gutufal fa jama'anahum men moɓa ɓe jam'an e moɓugol wa radna min weeɓita jahannama yiite jahannama nge yawmaydi nde ñande ɗiɗi kafirina fi yedduɓe ɓen ardan weeɓitugol alladina ɓen kanat laatinoɓe ayunuhum gite maɓɓe ɗen fi hita'in no e nder omborɗe an zicri gay darugol deftere an nden wa kanuɓe laati la yastatina ɓe wata kadi sam an heɗagol gonga afa hasiba alladina e sikku ɓen kafaru yedduɓe an yattahidu ɓe jogitato ibadiji yaɓe an ɓen min duuni ko wurinmi awliya a weddiɓe kono walla ɓe inna no minen atadna men kambirani jahannama yiite jahannama ngen lir kafirna fi yedduɓe ɓen nusulan jipporde ɓuli yeetoɓe ene laaɗo hal nunabbiukum yalli yo men yeeto on bil aksarina ɓurɓe perdude ɓen amalan golleji muɗum kaduna ɗo alladina ko ɓen woni ɓen dalla yeebuɓe sayihum golle maɓɓe ɗen fil hayati duniya ka gurnan aduna wo hum kono kamɓe yasabuna hiɓe sikkude annahum no kamɓe yusinuna hiɓe moƴƴinde sun an golle ulaika alladina ko ɓe woni ɓen kafaru yedduɓe bi ayati rabbihim ayaji joomi maɓɓe ɗen wali ga ihi e hawroygole allah ka dargal fa habitat fuuyi amaluhum golleji maɓɓe ɗin fala nuqimu lahum men ñinnanoytaɓe ñande yawmal qiyamati ñande dargal wasnan peese dhalika ko ɗum ɗo jaza'uhum woni joddi maɓɓe nin jahannamu ko jahannama bima kafaru saabu ko ɓe yeddi kon wattahadu ɓe jogiti ayati ayaji an ɗen wa rusuli nulaɓe an ɓen husuwan jalnori inna alladina no ɓen amanu gomɓe ɓe wamidu saliyatu ɓe golli farilla ɓe dewti nafila kanat lahum latantoɓe jannatul firdausi aljanna kanŋejo on nusulan jipporgal khalidina ko uddiraɓe ɗutinede fiha nder toon la yabhuna ɓe ɗaɓɓata an ha gay on ɗon hiwalan battitigu ɓul mako yo nulaɗo law kana al baharu si ngomayo laatino midadan daha li kalimati rabbi fi windugol daluyeji joomi an ɗin la nafida al baharu mayo ngon ɓeeɓayno lanna qabla an tampada ko ali lannugol kalimatu rabbi daluyeji joomi an ɗin walaw ji'ina haysi men addi bi mislihi sifa maggo kadi madadan ɓeydari
qul ma kamɓe nelaɗo innama ana andeno min basarun komi ɓandinkejo mislukum yerijo moɗon yuhano wahine ilayya faade an annama ilahukum wondema reweteɗo mon on ilahum wawi ɗum ko reweteɗo goto faman kana kala laati so yarjuhi mo jorti ya rabbi yawregol e joni makko ka dargal fal yamal yo gollu amalan golle saliya moƴƴude wala yushrik wo taw kafidu bi ibadati rabbi e dewal joni makko ngal aɗangay goto. suratu maryama simore fi nene maryama no jante e maggol. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ke barki bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad ko Allah tun andi ko fandi e de kafe makko do joyi e zikru dun do ko jantore rahmati rabbika yurmede jomima abdahu ko yurmano jiyaɗo makko zakariya no inne zakariya idnada tuma nde nodduno rabbahu joomi makko nida an noddanu khafiya suuɗindu gala o maki rabbi jooma inni no min wahanal azmu ƴeeɗen lo'i minni e an wasta'ala rasu hoore an nden jalbiri shayban puri walam akun mi laataki noon bi du'ayka e torare ma nden rabbi jooma shaqiya sooyowo wa inni no min khiftul mawaliya mi huli hikkodirɓe ɓen e an fi wota ɓe yeeboy dina kam min wara'i ɓaawo an wa kanat laatikele imraati ɓeygu an aqiran ko fiɓiɗo ko dimal o jibinta fa habli miɗo faala joni ya okkam min ladunka immorde ka maɗa waliyan ɓiɗɗo yarusini mono ronanmi wa yarisu o rona kadi min ali yaqub ɓeygure yaqub nden waji alhu waɗamo kadi rabbi joma radiya yarlaɗo ka maɗa Allah inni mo ya zakariya ko an yo zakariya inna no menen no bashiruka meɗen weltinirde ma ɗo bi hulamin ɓiɗɗo ismuhu inde ɓiɗɗo ma on yahya ko yahya ko wurowo lam naji allahu men waɗanalimo min qablu ko adi samiya tokorawo hari hande goɗɗo innaka yahya ko ɗo ɓiɗɗo ma woni arano e innede nde ɗo inde qala annabi zakariya maki rabbi jooma anna yakunu li ko honno noon laatorantanmi hulamum ɓiɗɗo wa kanat laatike imrati ɓe ngu an aqiran ko fiɓiɗo wagad balaktu gumɗi min kadi mi yettike minal kibari immorde mangu e tiya waɓtu taƴare andi gandirɓe ɓen ɓe fottani ɓenni wo tagaɗo fo tagaɗo siɗa faala goɗɗum e jungo Allah ko wodam ko piiji tati woni ɗum siɗa torade Allah piiji tati kuma piwum ko an jeeyi ɗiya ɗiɗi ko Allah jeeyi na haaju ma no na golle ma ko honno woni golle ma ko innugol Allah miɗo faala hunde kaari siga koko Zakaria ndo o inni Allah miɗo faala ɓiɗɗo lanni maintenant honno ɓiɗɗo on heɓorta e honde sa heɓoto ɗum na golle makko ɗum ko golle Allah no par ce que ɗo ayi kanko tagaɗum ukki kisan e probléme o inni bon Allah ko honno no mi heɓirta ɓiɗɗo ɓe ngo an ko fiɓiɗo an ko yeyta an ay ni Allah e hokkore ɓiɗɗo Allah e ni mi hokkorte ɓiɗɗo o fuɗɗi landagol Allah kadi ko honno mi heɓirta ɓiɗɗo ɓe ngo an ko dimaro o jibinali hande et puis min kadi komi kiikalajo mi hewti e leer ka tata goɗɗo e jibinta ayi ɓeyni noon ko wonno golle makko ɗen koynugol Allah lan faala ɓiɗɗo lanni honno ɓiɗɗo on heɓorta e honde sa heɓoto ɗum noon ko golle Allah no qala Allah daalanimo kazalika ko wanu ni qala rabbuka joomi ma daliri huwa okkorgol ma an nayejo on e ɓeygu ma dimaro on ɓiɗɗo alayya e dow an hayyi ɗum ko newi ɗum no welallan fiya wagad halaktuka gom ɗimi tagino matode an tigi Zakariya min qablu ko adi walam tak wari alatanoki shay'an hunde wodande qala o maki kanko annabi Zakariya rabbi jooma iji alli awa waɗanan ayata mande ko annin tan mi ɓeygu an ƴettireedu o sowike qala Allah dalanimo ko ayatuka mande ma nden ko andinte ɓeygu ma sowike Allah tukallima nasa ko nde a wawoyta yewtudugol e yimɓe ɓen salasa layalin jemmaji tati sawiya fotodirde o inni si woni balɗe tati ara a wawata hanude andu ɓeygu ma ƴettireedu fa haraja o yalti kanko Zakariya ala qawmi e dow yimɓe makko ɓen minal mihrabi mo iwri ka soro julirde fa awha o joopi ilayhim faade mabɓe ɓaytay joni o wata hanude o inni an sabbihu subum hinane Allah bukratan bimbi wa shiya e kikiɗe joni noon ɓiɗɗo on heɓike Allah inni mo ya Yahya ko an yo Yahya hujil kitaba jogitoro deftere nden bi quwwatin e hoore doole wa ataynahu min okkimo al hukma annabako sabiya ko o boobo wa hananan e giggol min ladunna e morde kamen wa zakatan e laaɓal wa kana o laati taqiyan ko hulowo Allah wa barran ko ɗigganɗo kadi bi walidayhi jibinɓe mo ɓen ɗiɗo wa lam yakun o laataki jabbaran dundarankejo asiya yedduɗo wa salamun alayhi kisi e woni e dow makko yawma wulida ñande o jibina wa yawma yamutu e ñande o mayata wa yawma yubasu e ñande o immintinoyte hayyan ko o wuruɗo
waskur janto yo nelaɗo fil kitabi ka nder deftere alqur'ana maryama fi nene maryama idin tabazatuma nde woɗɗitino min ahliya immorde yimɓe makko ɓen makanan o yahi nokkure sharqiyan hella ka funnange fattahadat o jogiti min dunihim hakkude makko e yimɓe makko ɓen hijaban heeɗo allah daali fa arsalna min neli ilayha faade makko ruhana ruhu amen on ɗum ko sayna jibril fatamassala laha on suuridanimo basharan ɓandinkejo sawiyan fotodirɗo e darde ɓay debbo yi'imo yeeso makko qalat nene marema maki inni no min a'udhu miɗo molora birrahmani joma yurmede on min ka immorde ma in kunta si alatike taqiyanko a hulowo allah qala malaikajo on innimo innama ana anduno min rasulu rabbiki komi nelaɗo jomi maɗa li ahbalaki ko fiyo mi okke hulaman ɓiɗɗo zakiya laaɓirɗo annabaku qalat nene mariama makanimo anna yakunu li ko onno latorantanmi hulamum ɓiɗɗo walam yamsasni hara foppakilam basharum gorko walam aku mi lataki le bahiya dembo jindowo qala malaikaji on innimo kadhaliki ko wano nanirɗa ni qala rabbuki jomi ma daliri huwa okkorgol ma ɓiɗɗo hara a yidali e gorko o inni alayya e an hayyi non ɗum ko rewi ɗum wali naji alahu fiyo min waɗu on ɓiɗɗo ma ayatan mande linnasi fi yimɓe ɓen wa rahmatan e yurmede minna immorde kamen wa kana ɗum towde laatike amran fiyake magdiya ñawaɗo kaɓe on ɗon yewtude kanko e sayna jibril hay sayna jibril wutti e makko ni o ƴetti reedu ɗon fa hamalathu o saawi boobo on fantabasat bihi o yaadi e teege on makanan e nokku gasiya woɗɗitiɗo ɓay o yi joni o ƴetti reedu mo andi o maramodi donc oyni kon o yetto yimɓe makko ɓen donc tawi o suuɗo o yahi ka woɗɗiti fa a jaaha ari e makko almahadu ngata jibingol ngol ila jizi in nahlati faade jullere tamaroy kin qala to enni ya waylata e bone am mittu hara mi maayino qabla haza ko adi ɗum ɗo wa kuntu mi laati nasiyan hunde man siya yejjitade fimu oyni par ce que simi jibini o boobo ɗo mi mara ko mi yeeto yimɓe am ɓe wondema ko ni tum mi heɓirimo ɓennayi ko min e gorko goo yiide mi heɓimo par ce que ha hande debbo jibinali hara o yidali e gorko oyni donc mo préféré hara o maayino ado hande oyimo maapi ɗum ɗon tum fanadaha boobo on noddimo min tatiyaka ley koyɗe makko allah tasani wota suno ɗum ɗon noon ko tafsir ji go en ɗum mais tafsir ji go koyni ko sayna jibril noddimo malaikaji on oynimo allah tasani wota suno ta mapo kadi jaala rabbuki gomɗi jomi ma waɗi tataki sengole koyɗe ma ɗen ɗo sariya ɓundu ndiyam oynimo wa huzzi dimbu kadi ilayki faade maɗa bi jizi in nahlati daƴƴere tamaroy kin to saaqitki samminay alayke dow maɗa rutaban kecce janiya teɓeteɗe fakuli ñama tamaroje ɗen wasrabi yara ɗan ɗo ndiyam wa qarri ayna ɓuttina ɓernde ma nde ta mapo fa imma tarayinna amma si a o yiminal basari immorde ɓandinkeɓe ɓen adan goɗɗo goo o tugginima haala fiyo ɓiɗɗo ma o landike ma ko onno jibinirɗa fa quli wi ammo inni no min nazartu mi takkani li rahmani joma yurmede on sawman korka innu miɗo hoori wowlugol mi wowlata falan ukallimal yawma mi yewtidata hande insiyan e neɗɗo oyni kala landiɗo ma inno a wowlata fa atat bihi o ardi noon e boobo on qawma ha ka yimɓe makko ɓe woni ɗo joni o ƴetti boobo on o arti ka yimɓe makko ɓe wonno tahamiluhu himo rondi boobo on qaalu yimɓe makko ɓen innimo ya mariyamu he ko an yo dewo allah lagad jiiti gomɗi a diɗo sey an hunde fariya hawnide min yirima boobo min andirama moodi ya ukhta harun ɓennimo he ko an yo bandirawo harun ma kana latanokile kadi abuki bemma imra a saw in ko neɗɗo bonɗo wa ma kanat latanoki kadi ummuki yumma maɗa bahiya ko debbo haylotoɗo sakko min inna ɓi niɓɓowo walay ɓay ko si mawɓe ma ɓen no bonno min inna ɓi kero ƴaway ka voilà joni noon ɓen ɗoni ɗo kada moƴƴi ɓay noon ɓe landorimo ɗum ɓen kono noon ɗum ɗo woniri nene ma e bemma na bandiɓe kono mi yirima ɗo ɓiɗɗo amaramodi fa sharat bi o sappi boobo on donc ko yo yewtide e boobo on woni kanko haalata qaalu ɓe innimo kayfa nukallimu ko honno min yewtirta man kana on laatiɗo fil mahdi ka woforde sabiya ko boobo hono min yewtidata e boobo qaala boobo on inni ɓe inni no min abdoullahi komi jiyaɗo allah ataniya o fodi okkugol an alkitaba deftere wa jaalani o waɗila nabiyan annabajo boobo on tigi joni noon wowlani nene mum andi joni noon ko ɗum waɗi cortewol ngol mariyama no tawa e mujiza ko woni kon e maggol ɗo ɗon gonɗo cortewol ko tawata kon o boobo ɗo wowli hara hewtali ka boobo wowlata ɗo par ce que no woodi ka tawata ko boobo hewta e ɗiɗo duuɓi noon si o wowla donc ɓeni tilkal mujiza albahira ɗum ɗo ko mujiza feeñuɗo
fi khalqi insanin bila ab yo goɗɗo jibine hara o mara baba hara ko debbo on tun ƴettirta ni tu reedu heɓa hara o yidaali e gorko summa intaullahi lil walid wowo tiflum fil mali et puis allah woyna kadi kum bobo on ɗon bobo penu kun ɗon kadi wowla donc ɗiɗo mujisaji no feeñi e nder corte on gon bobo on inni ɓe tun e gala bobo on inni no min abdoullahi komi jeeyaɗo allah atani o fodi okkugol an alkitaba deftere wa jalani o waɗila nabiyan annabajo wa jalani o waɗilan kadi moubarakan hebbinaɗo barki aynama kuntuno ko kala kami laati wa awsani o yamirilan kadi bisalati juulugol wa zakati ittugol zakka ma ɗum to hayyan fannamami ɗo wuuri wa barran komi ɗigganɗo kadi bi walidati jiiɗo an on walam yajalni o waɗalilan jabbaran dundarankejo shaqiya malkisaɗo wassalamu kisi e woni kadi alayya e dow an yawma wulittu ñande mi jibina wa yawma muto e ñande mi mayata wa yawma ubasu e ñande mi immintinote hayyan komi wurɗo tagaɗo fo tagaɗo ɗe balɗe ɗo tati aray hiɗa loyi ñande jibinaɗa si ɓe waɗaɗi goɗɗum aɗa wawi waɗa ndewre ma ñande on tigi maayi si ɓe wattina ɗa watti ndewre ma e ñande immintinaɗa dariɗa yeeso allah ka dargal honɗum kadi wawɗa nde ñande zalika oɗo isa ko isa ni ibnu mariama gueɗal nene mariama gawlal haqqi ko ɗum ɗo woni konngol gonga alladi ngol fihi ngol ɓewni mum yamtaruna ɓe sikkito ma kana lillahi hanana allah an yattahida nde o jogitoto min waladin ɓiɗɗo subhanahu senade wodanimo e ɗum ida gada so ñaawi amran fiyake fa innama yaqulu lahu andu ko wiyanta fiyake on kullato fa yakunu latorano wa inna allaha no allah rabbi ko kanko jeeymi o rabbukum kanko jeeyi on fabuduhu wotinɗinemo rewon mo hada ko ɗum ɗo siratum woni lawol mustaqimum foccingol fahtalafa lutodiri al azabu feddeji heferɓe ɓe min baynihim hakkudeji maɓɓe fa waylum bone wodani lilladina fi ɓen kafaru yedduɓe min mashhadi immorde seedagol yawmin ñalande asidin mawnude asmi i bihim kawe ko ɓe yi'oyta wa absire kawe ko ɓe nanata yawma yatunana ñande ɓe arata kamen ga lakini zalimuna kono toñirɓe keferuɓe ngal yawma hande fi dalalin ɓe majjere mo binin ɓangude wa andirhum hulɓinirɓe yawmal hasrati ñalande ninse ɓen id qudiya al amru tumande fiyake o ñaawa womar kamɓe fi haflatin ɓe welsindare wowom kamɓe la yuminuna ɓe gomɗina inna no menen nahanu ko menen tigi narithul arda ronata leydi ndi wa man alayha e ɓen wonɓe hoore leydi ndi waylayna ko faari kamen yurjauna ɓe ruttete wadhkur jantoyo nelaɗo fil kitabi ka nder deftere alqur'ana ibrahima fi ibrahima innahu no kanko kana o laati ke siddiqan wowlowo gonga nabiyan annabajo id galat jantotuma nde o makanno li abihi ɓen makko inni ya abadi ko an yo baba lima ta'budu ko fi on ɗum rewanta ma la yasmau konko nanata wala yubsiru yiyata wala yuhni an ka duncantama kadi shay an ay hunde ya abati ko an yo ɓen an inni no min qad ja'ani gomɓi arila min al ilmi immorde gandal ma lam ya'tika konko ala arima fattabini joni jokkan ahdi kam fewne siratan e lawol sawiyan fotodirgol o inni ya abati ko an yo ɓen an la ta'budi shaytana wota rew shaytane inna shaytana no shaytane kana o latanike lirrahmani fi joma yurmede on asiya ko yedduɗomo ya abati onni ko an yo ɓen an inni no min akhafu miɗo huuli an yamassaka wota meme adabu lette min arrahmani immorde joma yurmede on fatakuna latanoɗa lishaytani shaytane waliyan giɗo qala ɓen makko eni mo arahibun a rirɗu anta an alihati gay allahji an ɗi ya ibrahim ne ibrahim a faala goɗɗum ngo ko wona sanamuji an ɗin la in lam tantahi mi wondi sa haɗitaki la arjumannaka mi warde te kaaƴe wahjurni wurintode taƴolam maliya dumunne ɗuɗuɗo qala annabi ibrahima maki salamun kisiye woni alayka e dow maɗa sa astahfiru laka rabbi mi torantoma yaafuye ka joomi an innahu no kanko kana bi o sifori e an hafiya ko a jaɓanayɗo lan du'a wa atajidukum mi woɗɗitoton noon an e yimɓe maɓen wa mataduna ko kon ɗo rewde min dunillahi ko wuri allah wa ad'u mi rewo e rabbi joomi an asa no tijja allah akuna nde mi laatota ko bi du'a e rabbi e torare joomi an nder shaqiya soyowo falamma atazalahum ɓay o woɗɗitike ɓe ɗum ko ɓen makko e yimɓe mum ɓe wama yabuduna konko ɓenno rewde min dunillahi ko wuri allah wa habna lahu allah daali men okkimo isaqa ɓiɗɗo eneteɗo isaqa wa yaquɓe yaqub wa kulɗon ɓeɗo fof jalnamen waɗi ɓe nabiyan annabaɓe wa wahabna lahum men okkiɓe min rahmatina immorde ka yurmede amen wa jaalna lahum men waɗani ɓe lisana sidiqi mantore moƴƴere aliyan towunde waskur janto e nelaɗo fil kitabi ka nder deftere alqur'ana moussa fi annabi moussa innahu no kanko kana o laatike muhlasa laɓɓinaɗo wa kana o laati rasulan nelaɗo nabiyan annabajo wa nadaynahum men noddimo min janibi turi ka bange fello al aymani ka sengo ñaama wa qarrabnahu men ɓattinimo najiya ko gundodiraɗo wa wahabna lahu men okkimo min rahmatina immorde ka yurmede amen akhahu musidɗo makko on haruna nabiya men waɗi on kadi annabajo
wadhkur janto yo nelaɗo fil kitabi ka nder deftere alqur'ana ismaila fi ismail innahu no kanko kana o laatike sadiqal waɗi ko gonguɗo fodore wa kana o laati rasulan nelaɗo nabiyan annabajo wa kana o laati ya'muru mo yamirayno alahu ɓe guure makko nden bisalati juulugol wa zakati ittugol zakka wa kana o laati inda rabbika joni makko mardiya ko yarlaɗo wazkur janto e nelaɗo fil kitabi ka nder deftere alqur'ana idrisa fi idrisa innahu no kanko kana o laatino siddiqan hewɗo wolugol gonga nabiya annabajo wa rafanahu men ɓantimo makanan e nokku aliyan towɗo ulaika alladina ko ɓe woni ɓen an amallahu ɓe allah nemini alayhim e dow muɗum min annabiyina immorde ka annabaɓe min zurriyati adama immorde zuriya adama on wa mimman hamalna e ɓen ɓe min rondinoma nuhi wondude annabi nuhu wa min zurriyati ibrahima no jeeya kadi zurriya ibrahima on wa israila ɗum ko yaqub wa mimman hadayna e ɓen ɓe min fewnuno wajata bayna men suuɓi ida tutla si janganoma alayhim e dow maɓɓe ayatu rahmani e ayeji allah ɗen harru ɓe suuya sujjadan ko ɓe sujjuɓe o bukiya haray ko ɓe wullo fa khalafa lonti min ba'dihim ɓaawo ɓe jantaɓe ɗo khalfun lontiɓe bomɓe ada'u salata ɓen ɗon yeebi julde nden wattaba'u ɓe jokki a shawati tuyoji ɗin fa sawfa pelleti yalqawna ɓe yolloto hayya e ayde jahannama illa man taba siona on tubuɗo wa amana o gomɗini wa amila o golli salihan ko moƴƴi fa ulaika ɓen ɗon yadkhuluna aljannata ɓe natay aljanna wala yuslamuna ɓe toñetake shay'a hay e hunde jannati adnin ɗum ko aljanna ñiɓal allati on wa'ada arrahmanu mo allah fodi ibadahu jiyaɓe makko ɓen bil haybe e mbirnagal innahu no kanko kana laatike waaduhu fodore makko nden ma atiya ko arujum la yasmauna ɓe nanata fiya nder toon lahwan sonko illa salaman sona wi'anede ko saɗi mon ko tooli ɗum woni kisiye woni e mon wala mo maranoɗen ɓe kadi risgum arsike maɓɓe on fiya nder toon bukratan bimbi wa shiya e kikiɗe tilkal jannatu ko oɗo aljanna allati woni on nuurisu momin roninta min ibadina immorde jeyaɓe amen ɓe mankana kala laatinoɗo taqiya ko hulowo allah wa ma natanazzalu men tippota ko menen malaikaɓe ɓen illa bi amri rabbika sona e yamirore joomi maɗa e nelaɗo lahu ko kanko oreni ma bayna aydina konkoni yeeso amen wa ma halfana e konkoni ɓawo amen wa ma bayna zalika e konkoni hakkude ɗum wa ma kana rabbuka joomi ma siforadi nasiya yejjitowo rabbu samawati kanko je kamɓurini wal ardi leydi ni wama baynahuma e konkoni hakkude majji fa abudhu rewmo wastabir muññoɗali ibadati fi rewgol mo ngol hal ta'lamu lahu yalli hiɗa andani mo samiya tokorawo wa yaqulu l insanu neɗɗanke on no wiya aidha ma mittu e yosimi maayi la sawfa arma ukhraju mi yaltine ka gabru an hayyan hara miɗo wuuri allah jaabitimo awala yadhkuru l insanu ewo neɗɗanke anditali anna wonde mano menen halaknahu men tagino mo min qablu ko adi walam yak wari o latanoki shay'an hunde wodande fa wa rabbika mi wondiri jeyɗoma on yonelaɗo lana hasorannahum men moɓayɓe wa shayatina e shaytanuji ɗin summa riftidanuhdirannahum men adda ɓe hawla jahannama kasira yite jahannama jisiya harayɓe jicci e hoore koppi maɓɓe summa riftila nanzi anna men itta min kulli shi'atin e kara jama ayyuhum hombo e maɓɓe a saddu ɓurno tidude ala rahmani e dow allah ittiya suusugol mo yeddamo summa riftila nahano ko menen alamu ɓuri andude billadina ɓen humɓe kañum awla biha ɓurɓe handude yite ngen siliya natugol wa in minkum ala e moɗon moƴƴowo bonɗowo illa wariduha sowna on tigui joloyay ka yite kono moƴƴo hara ko fiyon ɗum lil ubour ko taƴitugol feƴƴa wal kafiru kefeer on lil qarar fi ñiɓugol to kana ɗum laaɗike ala rabbika e dow jomum maɗa hatman koko fellita magdiyan koko ñaawa thumma riftinu najji men danda alladina ɓen ittaga huɗunoɓe allah wa nazaru men terto alzalimina toñirɓe keferu ɓen fiha kandirite jisiya hara ko jicciɓe hoore koppi maɓɓe wa idha tutla si jangama alayhim e dow maɓɓe ayatuna ayaji amen ɗen bayinatin ɓangude qala alladina wiya ɓen kafaru yedduɓe lilladina wonande ɓen amanu gomɗinɓe ayyul fariqayni awa ko hombo e feddeji ɗin ɗiɗi menen e onon hayrum ɓuuri moƴƴude maɓɓe aman nokku wa asanu ɓuuri larnode nadiya batirde wa kam yeewi halakna ko men halkuno qablahum aɗo maɓɓe min gardin immorde guirele hum ko ɓen halkaɓe ahsanu ɓurno labede asasan propatiji piiji jogaji wari iyan e mbaadi e tendi
wol ma kamɓe nelaɗo man kana kala laatiɗo fi dalalete nder majjel nden falyamdudu lahu rrahman allah ɓeydanaymo madda ɓeydari hatta idara aw haysi ɓe yuyima yu aduna konko ɓe foda immal adaba goosi ko lette ɗen wa imma sata masi ko dargal ngal fa sa yalamuna on sa ɓe anday man huwa ko hombo e moɗon sharrum ɓuri bonde makana nokku waɗa ko kom ɓuri luɓde jundam kunu wa yazidullahu allah no ɓeyda alladina ɓen ita daw fewnitiɓe hudan peewal wal baqiyatu salihatu golleji moƴƴi heddotori ɗin hayrum ɓuri moƴƴude inde rabbi kaka joni maɗa sawaban joddi wa hayrum ko ɗum ɓuri moƴƴude ma radda ruttorde afara ayta alladi a yii on gorko kafara yedduɗo ɓe ayatina ayaji amen ɗen wa gala wi la uta yanna armami okke kadi malan jawde wala dan e ɓiɓɓe attala al khayba e o ƴellitike ko wirni kon ka lawyel mahfus am ittahasa ka o jogitike inda rahmani ka allah ahadan ahadi kalla o sa naktuɓu men yamira windoɓe ɓen yo windu ma yaɓulu konko woni wolude wana muddu lahu men ɓeydanamo min al adabi morde dette ɗen madda ɓeydari wa narisuhu men ɓoramo ma yaɓulu koko wolde fi mum jawdi e jiiɗe wa yatina ara kamen nga farda hara ko weddiɗo ko goto o mara jiiɗi o mara jawdi wattahasu sirkoɓe ɓen joguitike min dunillahi ko woni allah aliyatan sanamuji ɗin liyakunu lahum fiyoti latanoɓe izzan teddugal kalla ɗum waɗata sa yakfuruna ɗi yeddoya bi ibadatim ko ɓe rewɗi kon wa yakununa ɗi laato alayme dow maɓɓe didda liddodirteɗi alam tara yattinali ha wiɗa anna wondema no menen arsalna meɗen nela ashayatina cheytanuji ɗin alal kafirina dow hefreɓe ɓen ta uzzuhum ɗi dimba ɓe azza dimbugol fala ta'jal alayhim wota hawjam ɓe yo nelaɗo innama na uddu lahum andu meɗen kontande ɓe addan kontugol yawma nasuru janto ñande men moɓoyta almuttaqina hulayde allah ɓen ila rahmani faade ka allah wafdan hara ko ɓe dente dente wona suuɓu men sogga almujrimina jumurimɓe bonki ɓen ila janama faade ka janama wirda hara ko jolayɓe ton la yamlikuna hara ɓe wawata ɓe jogitaki assafata tefore nden illa man ittahada sowona on jogitiɗo inda rahmani ka allah ahadan aadi wa qalu ɓe wiya ɓe wiide ittahada rahmanu allah no jogiti waɗadan ɓiɗɗo lagad yitum gom mbi on addiɗo cheyan hunde idda añinide takadu no ɓaɗo assamawatu kammuli ɗin yatafattarnde ɗi seekoto minnu saabu wolugol ɓe ngol konngol watan chaqqu no faale feerugol al ardu leydi ni wata hiru no suwe aljibalu pelle ɗen haddan fiyanugol anda awli rahmani si ɓe noddani allah waɗadan ɓiɗɗo wama yambaki hanana li rahman joma yurmede an yattahidani o jogde to waladan ɓiɗɗo in kullu man fi samawati ala e kala ɓen wonɓe ka kammulu al ardi ka leydi illa ati rahman si wona ɓe aroe ka allah abdan ardu jiyaɗo lagad asahum gomɗi o moftiɓe wa addahum o limiɓe addan limugol wa kulluhum ɓe fof maɓɓe atihi ɓe aroe ka makko yawmal qiyamati ñande dargal farda hara ko ɓe weddiɓe inna alladina no ɓen amanu gomɓe ɓe amilu salihati ɓe golli golleji moƴƴi sa yaj'alu lahum rrahman arma allah waɗana ɓe wuddan giggol fa innama yassarnahu andu komin newiniranirde alqur'anare bilisani kay ɗengal maɗa litubashira bihi ko fiya wewlinirde almuttaqina huloɓe allah ɓen wa tunzira bihi wajorande qawman yimɓe ludda sattuɓe wenje wa kam ahlakna heewi komin halki qablahum aɗa maɓɓe min qarnin immorde girele haltu hissu yalli hiɗa so aminnu mimmorde ɓen halkanoɓe min ahdi immorde goɗɗo goo e maɓɓe aw tasma'u lahum ka hiɗa nannaɓe rikza sowto suratu taha bismillahi rrahmani rahim taha ko allah tun andi ko fandi e ɗe karfe makko ɗo ɗiɗi ma anzalna min tippinali alayka e dow maɗo e annabijo alqur'ana jangetene nden li tasqa fiya tampu illa taskiratan siona waaju liman yakhsha wonande hulo walla tanzilan tippinade mayre on mimman khalaqal arda ko immorde kawn taguɗo leydi ni wassamawati lula e kammuli towɗi ɗin arrahman joma yurmede on alal arshi kaka dow arsh istawa o fotodiri lahu ko kanko wodani tagugol e jeyugol ma fi samawati kala ko woni ka kammuli ma fi larde kala ko woni ka leydi wama baynahuma e konko woni hakkude majji wama tata thara e konko woni ka sengo ley leydi wa in tajhar sa feññini ɓe awli konngol ngol fa innahu no kanko allah ya'lamu sirrahi mo andi ko suuɗi kon wa akhfa e konko ɓuri gundo suuɗagol kadi allahu allah la ilaha ala reweteɗo gonga illa wasona kanko lahu ko kanko dani al asmaul husna inɗe ɓurɗe raɓede ɗen wa hal ataka yalli arima e nelaɗo hadithu musa yewtere fi annabi musa id ra'a tuma nde wi'uno naran yiite fa qala wiyani li ahlihi ɓe gure makko nden umkusu ñiiɓe ɗo inni no min anastumi haynike naran yiite la alli bela jomin atikum miɗo addanao minna immorde ka yiite toon bi qabasin te ande aw ajidu ma mi heɓa ala naari ka dow yiite toon hudan peewal mono tindinalan laawol ngol ɓay ɗum ɗo tawi mo iwde madjana mo yawde noon égypte misra falamma ataha ɓawi hewti ka yiite nge woni ɗon nuudiya o nodda ya musa he ko ayo musa inni no min ana rabbuka ko min woni joomi maɗa fahla solu na alayka paɗe maɗen innaka noon bil wadil muqaddasi da ka inde laɓɓinade tuwa ka inneteɗon tuwa wana no min ihtartuka mi suɓike ma fasta mi heɗito lima yuha konko wahinte e maɗa
innani no min ana Allah ko mi woni Allah la ilaha ala rewetede gonga illa ana sona min fa'buduni rewan wa aqimi salata ñinnira julde nde li zikri fi jantagol fi an inna sa'ata no dargal ngal atiyatun ko arangal akadu miɗo ɓaɗo fiha miɗo suuɗangal li tujza fi yo yoɓite kullu nafsin kala wonki bima tas'a konkoki golluno fala yasuddannaka wotta faddoma wotta sakkoma an ha gay dargal ngal man la yu'minu biha on mo gom inali dargal ngal watta ba o jokki hawa o belede makko de fatarda sakko halkoɗa wama tilka bi yaminika ko ɗum woni ka jungo ma ñamo ya Musa ne Musa qala annabi Musa maki hiya ɗum asaya ko tuggordu andunni atawakka miɗo tuggora alayha e dow mayru wa ahussu biha miɗo samminirandu kadi dammi miɗo samminirandu kaaki ala hanami e dow dammi anni waliyan woɗanimi kadi fiha e mayru ma'aribu ukhra hajuji go qala Allah dalanimo alqi ha bugondu ya Musa ayyo Musa fa alga ha o bugindu fa idha hiya tundu wonti hayyatan boddi tas'a haraydiya wa qala ulama tafsir gandi be al mufassiruna ɓenni kana yakfi an yaqula hiya asaya ɗo ɗen Allah ko landi Musa ko question goto pet wama tilka bi yaminika ya Musa kono ka jungo ma ñam wono yonayno o inna ko tuggordu andu lanni ka walakinahu zada fil jawab mais o ɓeyditi ka jabagol li anna al maqama maqamu mubasita wa gad kana rabbuhu yukallimuhu bila wasita ko fiyon non o ɓeyditani ka jabagol nokkure nden hari ko nokkure labande joni mo yewtude kadi e Allah hara kadi na intermédiaire sayna Jibril hara ko kanko e Allah no yewtude bila wasita fa arada Musa fala an yazida fil jawab ɓeyditugol ka jabagol liyazdada talazzuzan bil khitab fiyo ɓeydo dakmitorgol haala wolidugol golle Allah par ce que wolidugol Allah no weli fiyon ɗum ɓenni wa kalamul habib haalidugol e giɗo mum on murihun lin nafs fowtinay wonki wa musibun lil ana ittay hay ronkere ka ɓandu ko ɗum waɗi si o juutini o inni hiya asaya ko tuggordo andunni atawakkaw alayha miɗo tuggorandu wa hussu biha miɗo samminirandu kaaki ala hanami e dow a dammi anni waliya no woɗanimi kadi fiya e maru ma'aribu ukhra hajuji goo qala Allah daali alqi ha bugondu ya Musa yo Musa falga ha o bugindu fa idha yatundu wonti hayyatun boddi tasahindiya qala Allah daali huzha ƴettundu wala takhaf wa ta'ulu sanu'iduha min yiltitaydu sirataha al ula e mbayde mayr aranor ɗum gandirɓe ɓe goo inni ɓe inni wo si a yewtike Allah a yowike e goɗɗum ko ɗum ɗon tigi Allah waɗata e soñjigol ma fiyon ɗum Musa yo wo o fawike e tuggordu makko ndu o waɗi o yowi jikke e mayru moƴƴe Allah inni ok na ejjiti fiyan a fawike e ndu mi transforma ndu boddi o wattindi kisan boddi goɗɗo no yiɗi wondugol e boddi wo ɗon e ɗon Musa inni ok ka ɓernde makko Allah mi tuubi joni mi yewtike mayru mi yewike ma o inni awa ƴettudu mi wattandu kadi leggal no ndewdirnono ɗon kala ko fawiɗa e mum ko ɗum tigi o hulɓinirte o watta e ɗum fintori e maɗa qala Allah daren mo kusa ƴettudu wala takhafo ta hulu sanu iduha min yiltitaydu sirata hal ula e mbaadi mayri aranoru ɗin wad mum takku yadaka sooke o ma gon ila janayika ka leynoki maɗa tahruju ngo yalta e bayda ko rawnugo min hayri su in ko alda e bone ayata nokra ɗum ɗo kadi ko aya goo linuriyaka fiyo men holle min ayatina yoga e kaaweji amen alkubra ɓurɗi mawde ɗin idhab yaw ila firawna faali ka firawna innahu no kanko taha o bewi qala annabi Musa maki rabbi joma israhli awa yanninan sadri ɓernde an nden ɓay Musa monoto moƴƴa wa yassir li newinanami amri fiyake nelal angal wahalul firtanami kadi ugdatan finde min lisani kadi ngal an yafqahu qawli finoɓe faamiroya komi wolta kon ɓay kadi ko ñondojo waji alli waɗanami kadi wasiran wallidirteɗo min ahli immorde yimɓe am ɓen Haruna hara kadi ko Haruna akhi musidɗo am usdud bihi tiɗiniramo asri ballal angal wa ashrikhu tawnamo kadi fi amri e fiyake nulal angal kay nusabbihaka fiyo men subun hinanoma kathiran ko ɗuuɗi wa nazkuraka men jantoma kathiran ko ɗuuɗi innaka noon kunta sifori bina e amen basira hiɗa sutime kala Allah dalanimo gadu utita gomɗi a hokkama suulaka torare ma nde ya Musa an yo Musa wala gad mananna alayka gomɗi men moƴƴinoke e maɗa marratan ukhra e lawol goo ida awhayna tuma nde men wahino ila ummika faade jiiɗo ma on mayuha konko waynano e makko a nigzi fihi min inni mo yollu bobo ma on fitta buuti ka kankiranwal fagzi fihi yolla kankiranwal ngal fil yammi ka maayo fal yulqihi l yammu maayo ngon bugotomo bisayli ka fongo yahuzu hoccuyemo aduwilli gaño an wa aduwu lahu e gaño makko wa alqaytu ko on say mi bugi alayka e maɗa an Musa mahabbatan giggol minni immorde ka an wali tusna fiya ne ala ayni e dow nden ka an
id tamsi anditi fewndo yahayno uktuka jaaja maɗa fataɓulo wiyana yimɓe firawna ɓen hal adullukum hiɗon faala yomi tindingon ala man yakfuluhu e dow on mono ne ana on o bobo moɗon farajanaka min yiltituma ila ummika faade ka jiiɗo ma on kay tagarra aynuha fi yo ɓernde biro ma nden ɓuttu wala tasana hara o sunaki wagatalta warɗa kadi nafsan wonki fanajjaynaka min danduma min alhammi sunnu wargo gon wa fatannaka min jarribima futunan hattirde jarribegol falabista ñiɓuɗa sinina duuɓi ɗuɗuɗi fi ali madana ka yimɓe madiyana ɓe summa refti jiita artuɗa ala qadarin e dow kodduruye ya moussa an yo moussa wastana atuka mi suɓike mali nafsi fi hoore an idhab yaw anta an wa ahuka e musidɗo ma on bi ayati wondude aya janɗe wala taniya wota on welsido noon fi dhicri e jantagol fiya idhaba on ɗiɗo yahe ila firawna faade ka firawna innahu no kanko taha o ɓe wi fa ɓuula lahu wiya noon mo gawlan konngol layina newigol la allahu ɓeɗa kanko yatazakkar o wajitoto o yahsama o hula allah gala ɓenni rabbana joomi amen innana no minen na kaafu meɗen huuli an yafruta alayna wota o fantino e dow amen aw an yathama o bewa gala allah daali lata khafa wota on hulu innani nomin makuma miɗo wonde moɗon asma u miɗo nande ko wadda ton gon e firawna wa ara miɗo suuti fa atiya o are ka makko fa ɓuula wiya noon mo inna no menen rasula rabbika komin nelaɓiɗo ɗo joomi maɗa fa arsil ma ana junni tumen accitude e amen bani israil ɓiɓɓe annabi yaguba ɓeɓɓen hoota sham wala to azibum wota lettuɓe gala o ma gad jinaka gom ɗimen addanima ɗo bi ayati mujiza min rabbika emre ka joomi maɗa wassalamu kisi woni ala man ittaba huda e dow on jokkuɗo pewal ngal inna no menen gad uwiya gonɗi wahinama ilayna faade amen annal adaba wondema no lettenen ala man kadaba woni e dow on fennuɗo gonga wata walla o ɗuuri gala firawna inni ɓe faman rabbukuma kon boni joomi moɗon ya moussa ne moussa gala annabi moussa maki rabbuna joomi amen alladi kon ata okkuɗo kulla shayin kala hunde halqahu tagude mayre on summa hada rewti kadi o fewni hunde nden gala firawna inni fama balul qurunil ula kon ɗum fiyake girele adinoɗe ɗen gala annabi moussa maki ilmuwa andugol fiɗen ɗon inda rabbi no ka joomi am fi kitabin e deftere la yadillu majjata rabbi joomi am wala yansa o yejitata alladi ko on jaala lakum waɗan ɗon al arda leydi ndi mahadan weƴƴitandi wa salaka lakum o nannani on fiya kadi toon subulan ɗate wa anzala o tippini mina samai mon reka sama ma an ndiyam fa akhrajna min yaltini bi sabo argol ndiyan nan aswaja noneji min nabatin immorde puɗi satta luutodirɗi sertuɗi kulu ñaame war aw ornon an amakum daabeji mon nin inna fi dhalika woni ko jantaɗo la ayatin darirji tindinoteri fi bawgal allah ngal li ulinnuha fi joomiraɓe hakkillaji ɓe min ha ko immorde ka leydi toon halaknakum men tagi on wa fiha kaka nder leydi toon kadi no iidukum men yirtita tan wa min ha ko immorde ka leydi kadi nukhrijukum men yaltinoyta on taratan ukhra e lawol sakkitingol wala gad araynahu gom ɗi men hollimo kanko firawna ayatina aya jamen ɗen kullaha kala majje fa kadaba o fenni wa aba o sali qala o inni a jiitana e arumen li tukrijana fiya yaltimen min ardina immorde ka leydi amen bisiri ka sabu mbileyagal ma ngal ya moussa ne moussa fala natiyannaka mi wondi men addante bi sihrin bilew mislihi sifa ngu ngu adduɗa ɗo faj'al joni waɗu baynana wa baynaka hakkude amen e maɗa mawɗidan fodore la nukhlifuhu mellundota ko nde nahanu menen wala anta wona kadi am makanan fotten e nokkure suwa fotodirde hakkude men gala annabi moussa wi ani ɓe maw'idukum awa fodore mon ɓe yawmu zinati ko ñande saɓɓugol ɗum woni ñande iidi wan yushara nasu nde yimɓe ɓe moɓete duhanka bimbi fatawalla hucciti fir'aunu fir'auna fa jama o moɓidiri kaydahu pewje makko ɗen summa ata refti o ari qala lahum moussa wiyani ɓe waylakum bone moɗon la taftaru taw fefido alallahi faw e allah kadiban fenade fa yushitakum sakko lettira on bi adabi lette wagad haaba gomɗi hayri man iftara kala fefindiɗo penade fatanaza uɓe poɗodiri amra on fiyake mabɓe mbayna makko e mabɓe wa sarruɓe suuɗi a najwa cohli ɗin qaluɓe inni in hadani ɓe ɗiɗo la sahirani pellet ko mbileɓe ɗiɗo ni yuridani hiɓe faala an yukhrijakum de ɓe yaltita min ardikum ka leydi moɗon bi sihirima saabu mbileyagal maɓɓe ngal kamɓe ɗiɗo wa yadhaba ɓe itta bi tariqatikum lawol mon almusla moƴƴo ngol fa ajmiu joni moɓidire kayda kum peeje mon ɗen summa tu refti alon sappa ngara ɗon waɗi saffeji wa gad aflaha gum ɗi malama al yawma hande manisala foluɗo galu ɓenni ya moussa ko ayo moussa imma an tulgiya ko si tawi an a bugoto wa imma nakuna masimer latoto awwala man alga arano e bugiɓe gala moussa en ɓe parsi kowoni algu buge ɓe bugi fa ida hibalum tunta e ɓoggi maɓɓe ɗin way siyuhum ɓe cabbi maɓɓe ɗin yukhayyalu ilayhi no nandintine e makko min sirim immorde mbileyagal maɓɓe ngal anna wasi ɗin tas'a no yahude fa awjasa o so'i fi nafsihi ka wonki makko khifatan kulol moussa kanko moussa qulna mi wi la takhaf wota wulu innaka noon antal ala wan woni folowon
walɗi bugo ma fi yamine ka konkoli ka jungo ma ñaamo o bugi talka fu ɗum moɗa e ma sana'u kala ko ɓe moƴƴini ɗo innama sana'u andu ko ɓe moƴƴini ɗo ɗen kaydu sahirin ko pewje mbilejo wala yuflihu sahiru mbilejo noon maɗetake hayto ata noko kala ka iwri fo ulqi asarat mbileɓe ɓen suhina sujjadan ko sujjuɓe galuɓe ni amanna min gomɗini bi rabbi haruna jeeɗo haruna wa musa e musa gala fir'auna inni ɓe amantum lahu on gomɗinimo qabla an adana lakum ko adi mi newnande on innahu no musa o la kabirukum ko mawɗo mon alladi on allah makum jannuɗon asira mbilew falaw ƴacciyanna mi taƴa e aydiyakum juuɗe mon e warjulakum e koyɗe mon ɗe min khilafin mi luutidira walaw sallibannakum mi fempa on fi judu'i nahli e jelle tamaro wala talamunna on anday ayyuna ko hombo e meɗen ashaddu ɓuri tirde adaba lette waɓaga ko hombo kadi lette mum heddoto galuɓe ni mo lannu utiraka min ɓurnatama ala ma ja'ana e dow ko ari men ɗo minal bayinati immorde hujjaji feeñuɗi walladi on allajo fatarana taguɗo men faqdi joni ñaawu ma anta ɓaadi kala ko faalaɗa ñaawude amen innama taqdi andu noon ko ñaawata hadihi l hayatu dunia kaka gurnan aduna ɗo tu inna no menen amanna men gomɗini bi rabbina joni amen li yahfira lana fi yo hafran men hatayana goopi amen ɗin wama akrahatana e konko dolunoɗa men ala e dow muɗum min nasiri immerde mbiɗew wallahu ko allah hayrum ɓuuri moƴƴiri wabga kanko heddoto innahu no ko woni fi man yaati kala aroyɗo rabbahu ka joni makko mujriman hara ko jummurinɗo bonki fa inna lahu harayno wodani mo jahannama la yamutu o mayata fiha nder ton sakko foto wala yaya urata kadi gurdam moƴƴam wa man yaatihi kala kadi aroyɗo ka allah mu'minan hara ko gomɗinɗo kadi amila gomɗi hara kadi mo golli asalihati moƴƴuɗi fa ulaika men ɗo lahum nodani ɓe addarajatul ula darjaji towru ɗin jannatu ardin ɗum ko aljanna ñiɓal tajiri harano ila min tati ele makko allah haaru canɗi haalidina koddiraɓe lutinede fiya nder toon wa dhalika natugol aljanna jazau ko ɗum woni joddi manta zakka kala laɓɓintiniɗo e shirk wala gad awhayna gomɗi men wahini ila musa faade musa an asri men inde mo yaadu bi ibadi wondude jeyaɗe am men fadrib lahum piyanaɓe tariqan lawol fi bahri kama yo yabasam mayo ngoy yoray la takhafu wota hulu dara kan hewtitede wala takhsha wota hulu kadi yolagol fa atbahum jokkitiɓe fir'aun bi junudi wondude kunu makko mum fa khashiyahum suddiɓe minel yamɓe immorde mayo go ma khashiyahum konko suddunoɓe wa dalla fir'auna majjini kawmahu yimɓe makko ɓe wa ma hada o fewnanoɓe ya bani israila kono e geɗal ɓe annabi yaqub qad anjaynakum gomɗi men dandi on min aduwikum immorde e gaño mon o wawa adnakum min ahude moɗon jani batturi ka bange fello al aymana ka sengo ñama wa nazzalna min tippini alaykum e dow moɗon almanna dembe juuri wa salwa e colli juɗaɗi min inni on kulu ñaame min tayyibati laaɓuɗi daguini ma razaqnakum koko min arsiki on wala tathawwata on bew fihe muɗum faya hilla sakko tippo alaykum e dow moɗon hadabi tikkere ande wa man yahalil kala on mo tippi alay e dow muɗum hadabi tikkere ande fagad hawa gomɗi ara on ɗon halkike wa inni no min la khafarun komi yafotoɗo liman taba onande on tuɓuɗo wa amana o gomni wa amila o golli salihan ko moƴƴi thumma hatada refti o fewniti wa ma ajalaka kon ɗum yaccimma an qawmi ka ga yimɓe ma ɓe ya musa ne musa gala annabi musa maki hum kamɓe ula'i ɓeɗo yimɓe an ala athari hiɓe batte teppe an ɗen wajirtu min mi yacci ilayka fi argol ka maɗa rabbi jomali tarda fiya yarlola dala allah daali fa inna no menen kadi fatanna gomɗi min jarribike kawma ka yimɓe maɓe min mbaɗi ka ɓawa maɗa wa dallahum majjiniɓe assamiriyu musa samiri fa raja musa annabi musa yiltiti ila kawmi faadi ka yimɓe makko ɓen gadbana ko furgoɗo asifan sattuɗo sunagol galo maki ya kawmi kono yo yimɓe an alam ya'idukum e fodano on rabbukum joni moɗon waɗan fodore hasana moƴƴude afatala e juuto alaykum e dow moɗon al ahadu dumunne on am arattum ka on faala an yahillande tippoto alaykum e dow moɗon kada bun tikkere mi rabbikum mirre ka joni moɗon fa akhlaftum ko ɗum waɗi lundi ɗon maw'idi fodore ande galuɓe ni ma akhlafna men lundaki maw'ida ka fodore ma nden mbi malkina e sago amen walakinna siko woni tum menen hummilna min rondama awzaran dolle min zinatil qawmi immorde cuɗariji yimɓe men fakazafnaha min bugi ɗum e samiri o honcini ɗum o waɗi ndi ngaari fakazalika ko wanni alka samiriu bugori ɗum ka yite o honcini o moƴƴini ngaari ni fa akhraja lahum o yaltinani ɓe ijilan ngaari jasadan ɓandu yankori lahu hindi mari huwaru lurago fagalu ɓe inni hada ko ndiɗo ngaari ilahu woni allahjo mo reweteɗo mo on wa ilahu musa ko reweteɗo musa on kadi ni fa nasiya musa yejjitumo ɗo yehi ka fello afala yarawna e ɓe yaali allah yarjiu ndi ngaari yiltitata ilayhim faade maɓɓe gawlan konngol wala yamliku lahum ndi wawanaɓe kadi darran duñugol lorra wala nafa wona podugol nafa wala gar qala lahum gonɗi wiyaniɓe harun min qablu ko adi o inni ya qawmi kono yimɓe an innama futintum bihi ande on jarriborama saabu rewgol ndi ngaari
wa inna rabbakum no joomi moɗon arrahman ko jooma yurmede on fattabiuni jokkelan watihu ɗofto ɗon amri yamirore ande gaaluɓe innimo lan nabraha men serata alayhi dow ndi ngaari akifina ko min ugginiɓe meɗen rewandi hatta yarji ha yettito ilayna faade amen Musa gaala annabi Musa inni ya Harun kun hay ko wayo Harun ma mana aka ko won ɗum haɗunoma idra aytahum tuma nde yinoɗaɓe kamɓe dalluɓe majji lawol ngol Allah tattaɓeni hanno jokkani afa asayta an kadi a lundike amri yamirore anne qaala annabi Haruna inni mo yabna umma ko wayo ɓiɗɗo yumma la ta'khuz wata nangiran biliyati wari ande wala birasi wona juburu hore an inni no min khashitu mi hulu an taqula wata wi'u farraqta asendidiri bayna bani israila ko ɓiɓɓe annabi yaguba ɓen walam targuba ayni tali qawli konguɗi an ɗin ko mbiyamma kon gala annabi Musa maki fama khatbuka ko honɗum woni yewtere maɗa ya samiriyu ne samiri gala samiriyu inni basirtu min mi yi'u bima lam yabsuru bi konko kamɓe ɓe yi'ani faga battu mi ñomiti qabdata ñomitande min athari rasul immorde batte puccu sayna jibril ngun fanabastuha mi bugi ɗum e ngaari ndin fakadhalika ko ni sa walat li cuɗirani mi nafsi wonki anki gala annabi Musa maki fadhhab yaw iwa hakkunde amen fa inna laka no wodamma fil hayati ka gurdan an taqula ndi nata la misasa memodirgol ala ko ɗum woni ɗum o inni uɓubataka ko woni lette ma ɗen am samiri fi duniya kanna alla tamassa ahadan wala yamassuka adun a memata goɗɗo mematama wa inna laka no wodamma mawidan fodore lan tukhlafa hunde alundotako ɗum wanzur ndaru ila ilaika faade o allajo ma alladi on jaltamo wonnoɗa alay dow mum akifanhiɗa ugginiɗa rewa ɗum lanu harrikannahu min sunnay ndi ngaari thumma reftila nansi fannahu min jaro ndoni nin fil yammi kamayo nasfan e jaragol innama ilahukum ande reweteɗo mon on allahu ko allah alladi on la ilaha mo reweteɗo ala e gonga illa sona kanko wasi a yajani kulla sa en kala hunde ilman ganda kadhalika ko annina ɓussu meɗen qisso alayka e dow maɗa e annabijo min amba'i habaruji ma kadi sabaka konko feƴƴuno wogad ataynaka gom ɗi men okkima min ladunna immorde ka men dicran jantore ɗum woni alqur'ana man a arada kala ɗuriɗo andu kay alqur'anare men fa innahu on ɗo yamilu o rondoyto yawmal qiyamati ñande dargal wisra dolle haalidina ko hoddiraɓe ruttinede fii ka yiite wa sa alahum bonaniɓe kadi yawmal qiyamati ñande dargal himlan dongal yawma yunfaku jatto ñande wuttete fissuri kalaɗu gutufal wa nahsuru men moɓal mujrimina jumrimɓe bonki ɓen yawma idinde ñande zurqa ara ko ɓawla guiteɓe yatakhafatuna ɓe sownodira bayno makkone maɓɓe ɓenna illa bistum on ñiɓano ka aduna illa ashra siona balɗe sappo tun nahnu ko menen alamu ɓuri andude bima yaquluna konko ɓeni wolude id yaqulu tuma nde wiyata amsaluhum ɓurɗoɓe moƴƴude on tariqata lawol illa bistum on ñiɓano illa yawman siona ñallal wa yasalunaka ɓeereɓe landuma e neɗaɗo andir jibali fi pelle ɗen faqul yeetoɓe yansifuha muncitayɗe rabbi joomi an nasfan muncitugol fa yadaruha wacca leydi ndin ga andelo safsafan fotodirgo la tara hara yiyata fiya ka leydi iwajanka julti wala amtan wonaka towiti yawmaydin nden ñande yattabiuna ɓe jokka adda ya nodduɗo ɓe on la iwaja lahu mo oñagol aranaɗum wa khasha'atil aswatu sotoji ɗin yankinano lirrahmani allah fala tasma'u ananata illa hamsa siona cowdi yawmaydin nden ñande la tanfa'u nafata ashafatu tefore nden illa man adina lahu rrahman sona on mo allah newnani yo tefu wa radiya lahu o yarranimo kadi qawlan konngol ya'lamu allah no andi ma bayna aydihim konko woni yeeso maɓɓe wa ma khalfahum e konko woni ɓaawo maɓɓe wala yuhituna ɓe huɓinotako bi e makko ilman gandal wa anatil wujuhu geece ɗen yankinano lil hayyi on wuruɗo alqayyumu duumiɗo e laamu wa gad haaba gom ɗi perdi man hamala kala rondiɗo zulman tooñe o tawoyi allah ka dargal wa man yamal kala golluɗo mine salihati moƴƴuɗi wawwara kanko muminum ko gomɗinɗo allah fala yakhafu on ɗon hula zulman toñede ɗuytane moƴƴi wala hadma wona toñede ɓeydane bonɗi wa kadhalika ko ni anzalnahu men tippininde qur'anan ko jangetede arabiyan e ɗengal arabe wa sarrafna men fensiti fi e mayre minal wa'idi kambaji ɗin la'allahum belajo kamɓe yattaquna ɓe hulay aw yuhdisu lahum ma nde waɗana ɓe zicran waaji fata'ala lahu allah won to wi almaliku lanɗo alhaqqu gongajo wala ta'jal wota yakko bil qur'ani ka jangugol qur'ana min qabli ko adi an yuguda timminede ilayka faade maɗa lulaɗo wahyu mayre on wa qul ma ko rabbi joma zidni ɓeydanan ilman gandal wala gada hitna gomɗi men awdi ila adama faade adama min qablu ko adi fanasiya kono yejjiti aadi ɗin walam najid lahu min tawanali mo asman pellita wa id qulna janatuma de men mak
وإذ قلنا جانا تما من دالا للملائكة ملائكة بمن اسجدوا سجني لآدم آدم فسجدوا بسجد إلا إبليس سنا إبليس أبا وسلي فقلنا من وي يا آدم كان يا آدم إن هذا نو أدو لك كغانيو مادني ولزوجك كغانيو بيغو مادكني فلا يخرجنكما وتو يالتين وندي من الجنة مرتك الجنة فتشقى سكو تامبويا إن لك نودم الله تجو أن أويل تاك فيها كالجنة دو ولا تأرى أهولا تاكدي wa annaka la tasma wa don etake fiha ka janna wala tadha ananga take kadi fa waswasa ilayhi shaytan sumin sinimo gala inni mo ya adam he ko yo adam hal adullu kay da fala yo mitindini ala shajaratil khuldi do leggal luttina engal makal janna gasi anyaningal wa mulki heba kadi lamu la yablangu follota ko gulannata fa akala kamɓe ɗiɗo ɓe ñaami minna immorde legal fa badat lawma feñande sawatuma awraji maɓɓe ɗin wa tafiga ɓe natani yaksifani ɓe suddira alayhima e dow ɓalli maɓɓe ɗin min waraqil jannati kakiɗin ka aljanna wa asa adama yeddi rabbahu jomi makko fa hawa o bewi thumma jtabahu refti suɓimo rabbuhu jomi makko fa taba alayhi o jaɓanimo tubuɓe on wa hada o fewnimo galo ini mo ibata awa onon ɗiɗo jippe minna yon ka aljanna jami'an on dendagal badukum yoga mawɗo libadi wonande yoga aduwum ko añidiroyay ɗum fa imma ya'tiyannakum sarti si aroyi on minni immorde kanga hudan peewal faman ittaba kala jokkoyɗo hudaya peewal angal fala yadillu o majjata wala yasqa o tampata kadi wa man arada kono kala ɗuriɗo an dhicri alqur'anare anden fa inna lahu harayno wodani mo ma'isatan gurdan danka ɓittiɗan wa nahsuruhum min moɓa mo kadi min immintina mo kadi yawmal qiyamati ñande darangal ama hara ko bunɗo gala o maki rabbi joma gala o inna rabbi joma lima hasarrani kon ɗum immintinanɗami ama komi bunɗo wagad kuntu gomɗimi latinoke garna basiran komi owo gala Allah ta'ala mo kadhalika ko ni atatka arinuma ayatuna ay jamen fanasitaha yejirta fi majje wa kadhalika ko ni al yawma hande tunsa yejirta ka nder yite wa kadhalika ko ni najizi me yubeta man asrafa on fantin do bonki wala yu'min hara gomdinali bi ayati rabbi ayde jomi makko den wala adhabul akhirati woni ko lette den kala kara saddu burutido wabga ko den kadi heddoto afalam yahdi lahum be banganali be kam heewi alakna ko men halki kablahum adu mabbe min alquruni immorde girele yamsuna be seppa fi masakinim ka caabeji ben halkanobe inna fi dhalika woni ko jantaɗo la ayatin tadi tindinoteɗi fi bawgal allah ngalli ulil nuha fi jomiraɓe hakkillaji ɓen walawla kalimatun sonano sabu kongol sabagate aditingol mi rabbi kaymode ka jomi maɗa la kana lette ɗen laato toon lisama waɗɗiɗe maɓɓe wa aja ulum e ladial musamman toɗɗagal ɗono ɗo koynete kon taqdim e ta'khir ko walawla kalimatun sionano sabu kongol sabagat aditingol min rabbi kaymoɗo ka jomi maɗa wa ajalum e filajal musamman toɗɗagal la kana lette ɗe laata toon lisama waɗɗi lismiɗe maɓɓe fasbir muñño e nelaɗo alama yaquluna dow konko ɓe wolete wa sabbi subhinallahi bihamdi rabbika wonde yettugol jomi maɗa gabla tulu'i shamsi ko adi puɗal nangue nge wa gabla huruɓe ay ko adi mutugol nangue nge wa min ana illayli ka tumbo jemma kadi fa sabbi subhinallahmo wa atrafa nari e seraji ñalorma on lalaka belajo an tarda a welete ka Allah dowti leer mo gon ka oɗo jofete wala tamuddanna wota fontu aynayka gite maɗen ila ma mattana bi faade konko men dakmitiri ɗum aswajan nuneji minume maɓɓe zaharatal hayati duniya cuɗade gurnan aduna li naftina on fiyo men jaribo ɓe fiye muɗum wa risqu rabbika ko arsike jomima on hayrum ɓuuri moƴƴiri wabga ko ɗum gari heddoto wa amuru yamir ahlaka yimɓe maɓe bisalati juulugol wastabir muññoɗa kadi alayha wona e hoore juulugol ngol fala nasaluka min landaki maris kan arsikugol hoore maɗa nano ko menen arsikuka arsikete wal aqibatu battane moƴƴere littaqwa ko fi huloɓe Allah ɓen wa galuɓe inni lawla ya'tina ko honɗum haɗi o addana min bi ayati muɗirani rabbi immorde ka jomi makko wono Musa jogorno noon tuggorno noon awalam ta'atihim e arani ɓe bayyinatu ɓangal ndu e ma fi suufil ula konkoni kaɗiri adinoɗi walaw anna haysi tawno menen kadi ahlaknahum men halkirnoɓe bi adabil lette min qablihi ko adi nelaɗo on nelede maɓɓe lagalu ɓeneno kadi rabbana jomi amen lawla arsalta ko hanno nela ilayna faade amen rasulan nelaɗo wa nattaɓe amen jokka ayatika ayaji maɗen min qabli ko adi anna dilla men jasugol wa nahza men hersa gul mako e nelaɗo kullum kala moɗon mutarabbisun no habbiti fatarabbasu habbite fasatalamuna on anday man ashabu sirati komɓe woni jomiraɓe lawol asawi fewgol ngol wa man ihtada kommu kadi woni fewnitiɗo اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وأنه سوى البراج اللهم
barakatan ko jokka ɗum ɗo ha ñande Allah roni ɗum leydi yo Allah yafana en feƴƴiɓe ɓe yo Allah cellin nawnuɓe ɓe yo Allah cellinan en nawnuɓe ɓe Allah yaafo feƴƴiɓe ɓe taw hara ko aljanna tagana Allah harminan ɓalli men ɗi Allah huuren ko yaaforen e yaaforen ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم انا نسالك الطيبات وفيك الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وتغفر لنا وترحمنا وتجعلنا غير مقبولين اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا على حبك يا نور كل شيء وهداه ان تفاتح الظلمات بنوره يا رب الاسباب يا رب الاسباب يا مفتح الابواب يا قادر الحاجات يا مجيب الدعوات يا قادر الحاجات اللهم استجب دعاءنا واسقنا رجاءنا واجعلنا اياه مطعما في ذلك برحمتك نستعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون